Tõnd yia tãn-kẽenga, yaa tãnsoab n sood sã n dig tõnd be yia zaab maasg koe la tõnd zoe n gãan weoog menga. Neb n wa n yi weoogã pɔg bala n dɩk taab yiib yiib ne montɛɛ n wa kẽ tẽngã n pãbd nebã bala n kʋʋda tɩ tõnd me yik n na n zoe n baood mense. Mam yita rũndgo, yaa nebã wa n wa tõnd tẽngã n wa ne bug raado n wa tão nebã yaar yaare donc yaa sabab kõngo n wẽnem tõnd kaana. Tõnd n wa n na n yika, d basa bʋʋse, d basa niigi, d pa wa n baas fʋɩ. Zoe tɩ b n wa la tõnd deegb name, tõnd sẽn dɩta saba, bãmb me rɩta yẽ. À la suite de la crise sécuritaire que nous avons vécue au Burkina Faso, notre souhait au premier moment, c'était véritablement de soulager tous ces milliers de personnes qui sont venues sans effet, sans bagage, sans vivre. Il fallait les assister aussitôt et nous nous sommes engagés à travers ce projet de leur apporter une assistance humanitaire d'urgence pour leur permettre donc de sortir de cette situation difficile. Kõ nebã tusa a yoob yoobe kiuugã tãabo b sõngame tɩ d paam koobo koob teedo. Ces déplacés internes, estimés à plus d'1 million, sont au cœur d'une crise humanitaire sans précédent. Ayant tout abandonné dans leur localité d'origine, ces personnes ont urgemment et continuellement besoin d'une assistance tant sur le plan alimentaire, sanitaire et socio-économique. Parmi les plusieurs ONG qui appuient le gouvernement burkinabé dans la gestion des 10 déplacés internes, figure en bonne place HELP. HELP est une ONG allemande d'aide humanitaire et d'aide au développement et nous sommes au Burkina Faso depuis 2008. Nous avons mis en œuvre une soixantaine de projets au Burkina Faso. La vision de HELP dans le monde, mais aussi particulièrement pour le Burkina Faso, c'est un monde où les hommes et les femmes sont maîtres de leur propre destin et arrivent de manière autonome de subvenir à leurs besoins, de se prendre en charge eux-mêmes, et cela dans la dignité et dans la paix. Disons que dans la région du centre-nord et également dans la région du nord, nous avons remarqué que le besoin principal était l'assistance alimentaire. C'était également un besoin d'appui en kit NFI. Donc nous avons disponibilisé beaucoup de kits, des kits wash, des kits cuisine, également des kits d'éclairage. Nous avons également appuyé avec du cash pour leur permettre donc de s'acheter des effets d'habillement. Et après cette première intervention, nous avons trouvé qu'il était nécessaire de les accompagner à pouvoir véritablement vivre dans les localités qui les ont accueillis. Et pour cela, nous avons développé plusieurs types d'actions. Sɩ tɩ zĩisã ka koaad wɩsg la d paam wẽnd sẽn pʋɩɩdo a são tõnd sẽn na n da ka paam bũmb-buudu bɩ tõnd na n da ka paam kooba zãmsgo a yaa toogo. Wallahi, tõnd wa n ta ka wã, HELP rãmb sõnga tõndo, sõnga tõnd n bũmb-buudu, sõnga tõnd n bilsi tɩ tõnd na n kẽes d zĩisã pʋsẽ tɩ tõnd kẽesd zĩisã pʋsã wẽnd la bãmb sõngr la b yãagrã yĩnga sa y sɩda tõnd paamame la tõnd yam ra pa vẽneg n tõe n paam bãng maan woto ye. B na n kõ tõnd bãng ninga, b kɩtame tɩ tõnd tu bogda bogda, tõnd tuya pɛgl pɛgla maan loand loanda kell n ning moonã bilga be tõnd sẽn põnegã tɩ b wa kõ tõnd bilgame sã tõnd sẽn wa n bʋda tɩ tõnd tũud ning nasaar bilgã n na n koamsã tɩ yaoog n yiki. Dans le cadre de ce projet, nous avons eu à apporter des formations sur des thèmes tels que la technique de récupération des terres dégradées, les ouvrages de CES, DRS, c'est-à-dire conservation des eaux et sols et la défense et la restauration des sols, ainsi que sur les bonnes pratiques culturelles, et du semis jusqu'à la récolte, et également sur les techniques de microdoses qui permettent d'optimiser l'utilisation de la fumée minérale dans les exploitations. Formation poore wa n kõ la bũmb-buudu. Nous avons eu à conseiller l'utilisation des semences améliorées aux producteurs parce que, vu le contexte climatique actuel, la pluviométrie s'étale sur une courte durée et on a une irrégularité également des pluies. Il fallait penser surtout à comment ces communautés qui étaient agriculteurs ou éleveurs au départ peuvent continuer de vivre sans forcément être entièrement dépendants donc, de l'assistance humanitaire. Tõnd sẽn be ka wa taa pagb 40 n be ka tõnd zemsa taab sõma n tʋmne. N na n ning noorẽ wã fãa d koadame, koada kis, koada sũ-kaamã, d koada bɛanga. Nous avons développé aussi l'appui en élevage pour certains producteurs éleveurs. LP yoor yĩnga d paama rũmsi, tõnd n paam yẽ bũnga b roogame wallay kõta yam leo wɩsgo tagsdame tɩ ket yaa sõama wɩsgo d sã n fɩɩge d yãkd n koosd n daad rɩɩb n dɩtẽ d yaood d koam école. En plus de cela, la question du logement était une question cruciale et c'est près de 1100 abris d'urgence qui ont été construits. Wallahi pipi gãagã yaa école dot wã ne tõnd zĩnne a tõnd sẽn ta ka wã b sẽn maana rotã aye tõnd sẽn zĩnnã bɩ get n na wat n date yaa sɩda tõnd rotã rota taa tõnd raab sõngd n na n dɩɩbo fãa wallahi tõnd zĩnime yaa noogo rĩima tõnd pa tar noor n pʋʋsde b sõngd na ne fu-gobse, sõngd na ne dogdo, b sõngd na ne ligdi tõnd sẽn zĩ wã yaa laad la kɩdeng bala. Premier moment, c'était quelques personnes, mais à un moment donné, la situation sécuritaire s'étant détériorée, il fallait faire face à une demande beaucoup plus importante. Nous avons eu la chance d'avoir la compréhension du bailleur pour adapter nos interventions en fonction des nombreux besoins qui ont été exprimés par les déplacés dans les deux régions. Sã n be tõnd zakã pʋga kaane wã mam dɩ a 121 sã n tẽngã gilla tõnd dɩ a 271. Sã n sõng ning tõnd sẽn paam ne ɛlf rãmba tõnd sẽd paama sõngr wɩsgo rũnã tõnd vɩɩbã n zoɛɛdbã sẽn yaa to-to a yɩ pa toog ye bala tõnd mikame ned fãa yaa mak f menga la mak f to n gese fo tõnd yee zoɛɛd beoogo wa zoɛɛdã sẽn wa n zoe wa fo nengẽ wã donc tõnd dɛɛdb lame wala ned sẽn da be fo zakẽ wã. La kẽerb masã sẽn yaa deeng wã sẽgmame kẽerb yii n ti roto n paam n be be la kẽerb sẽn ket n bee kaane n ket n be zakã pʋg kaane n ta yi kãadem sẽn ta a yiib a tãabo tõnd vɩɩmã ne taaba b pa zabd taaba b pa zabd ne maam n pagb wã yaa boto sã n ba sã n paam bũmb-bilfu baa pa ta baa fo yem ne sũn-kaam pao koom sẽka ned ne a yak yũubã b lebd n yãkame n kõ bii ninga wala n sɛg zakã sab rɩɩbo tɩ bao kõ tɩ a mérite la laad mam me sã n paam boto tɩ yaa m koam n paam tɩ yaa m pagb n paame bãmb me maanda botone tɩ d naag n zãag taaba tɩ sũurẽ noome n na yɩlẽ tɩ b sã n wa lebg n lebe b sã n wa watẽ bɩ b sũurẽ noome pa rɩ n sã n yaa fo n paad sẽnde a sã n watẽ baoog pa sã tɛk a tɛɛsda yĩngã tao. Yaa sɩda tɩ tõnd zĩisã sẽn ra paoogame la d sembame bala kõ taab tɩ d sẽg taab n na n tʋm wala d zĩnd n taara pa tar koa ye pa zabd taaba pa walla foe. LP sẽn sõng tõnd sõng ninga zoe yaa wɩsgo kõ tɩ rɩ woto wã a kõome la bũmb la a paasẽ bee n fa sag n yõgd zĩm n kõt neda zãmsã yolengã yõgb tɩ ra ning fo pãng tõe n saame wala f loog roto. Notre soutien à la communauté hôte se justifie par le fait que dans le contexte du Burkina, la majorité des déplacés ont été accueillis par ces communautés hôtes-là. Pour une question de cohésion sociale, pour une question de bonne cohabitation entre déplacés et communautés hôtes, l'appui devait prendre en compte toutes les composantes pour que, en fonction chacun de son besoin, pour véritablement permettre donc d'avoir une intervention assez équilibrée sur le terrain. La sɩda d na n fa bilfu bara d paamame n dɩ d paam n koose paam n kẽ sẽoogã d kẽ sẽoogã n yi mosã tɩ b yaa wa ne põmtɛ buudu tɩ d bus yẽnde d busa põmtɛɛrã gãbdame la y sẽn ne sẽn tondã na n pʋʋsa ɛl a yisa tõnd nang pʋgẽ a kõ tõnd vẽenem wɩsgo n dɩk tõnd n tõgen taaba yaa sɩda bark be ne tõnd yeela sẽn manegɛ tõnd pakrã fãa yaa d kom-bia gʋʋlgo d sẽn paam tɩ d paam tɩ d tõog n paam tõe n koos n paam nafrɛ yaa d koamba karengõ yaa bɩ yolemd yiibu. Sẽoogɔ tõnd sẽn koom yi yaa d zĩig d pa mid sẽn maande kom-biigã ne pagb na n boto wã yĩn tɩ raoogã pʋgẽ la be b n kõod sãnem donc sãnemã me be bal yaa bãase donc ra yaa woto la tõnd ra tʋʋmd la d da pa mid sẽn maand sɩ-palgã mosã yaa tɩ la tɩ tõnd me kẽnd be n kõod paamd kobg wãn wãn n na sõngd meng tɩ tõnd me sɩd gãda rɩɩmã wã tõnd sẽn sɩngã wã a sɩd nafa tõndo puisque ned ye pa yik yaa sẽn na n yãk bɛɛng n koose na n yao karen-biig karenge yaa ka la b tʋʋm yã fo me soab paam n da sãn fãnde karengã sẽn ye maana yaa ka la b ye yãk n yao kom-biig karengã. L'objectif de cette réalisation, c'est pour que les femmes et hommes jeunes qui ont bénéficié de ce périmètre puissent améliorer leurs conditions de vie, améliorer leur ration nutritionnelle. Nous sommes convaincus qu'à travers l'engagement de ces bras productrices et producteurs dans ce site, nous allons en fait atteindre l'objectif visé qui est l'amélioration des conditions de vie des bénéficiaires. Ne windiga. La fibala. Aujourd'hui, ce qu'on menait avec les personnes déplacées, c'est une sensibilisation pour l'hygiène et l'assainissement, c'est-à-dire l'entretien du matériel qu'on les octroie. Et aussi, on parlait du vivre ensemble au niveau du site et aussi au niveau des communautés hôtes. L'action sociale et HELP travaillent de connivence. On peut dire que c'est un travail très bien structuré parce que toutes les interventions de HELP, le service social communal est au courant. Le rôle de l'action sociale, c'est d'aider HELP à identifier les bénéficiaires. Nous avons toujours privilégié cet esprit de collaboration pour que ce que nous faisons soit connu et ait la participation, bien sûr, de ces services techniques pour pouvoir réussir, bien sûr, le travail que nous nous sommes assignés. Aussi, c'est un transfert de compétences, je dirais, mutuel. On espère aussi à travers des partages de nos approches, de nos résultats, de nos méthodes, pouvoir aussi transférer ce savoir à ces acteurs pour qu'ils puissent reproduire ça au-delà de ce projet. Pour ce qui est de la diversification des sources de revenus, un maillon essentiel des actions du projet vise aussi à soutenir les groupements de femmes afin de booster leur entreprise. Nous produisons la farine infantile. Nous avons eu l'accompagnement de HELP. Tout l'équipement que vous voyez sur place, ça a été donné par HELP. On a même un forage de plus. Parce que nous, nous savons qu'on ne peut pas donner de l'argent comme ça à quelqu'un. Mais une fois que vous nous aidez à mettre une activité en place, vous voyez que c'est la vente qui fait fonctionner l'unité. Et en même temps, ils commandent et c'est des grosses commandes. Elle peut commander la farine là, 11 tonnes 500. Et la deuxième année, la commande de HELP allait à 20 et quelques tonnes. La tonne fait 1 million. Donc vous voyez que c'est de l'argent. Tõnd n sɩng tʋʋmdã a yʋʋma naas rõndã kiuug sẽn ki yaoobã y sõma dõnd me paamd rẽnna kareng sẽn yi ki tɩ d paamdẽ n yaood kõmba karengõ la d get tɩ zagsã yɛla sã y sɩd tõnd n sɩng tʋʋmdã tɛka d pẽgd Wẽnde. L'accès aux soins de santé fait partie des axes stratégiques de HELP. Pour ce faire, dans le contexte de la survenue de la pandémie de la Covid-19, l'ONG s'est adaptée pour contribuer à la mise en œuvre du plan anti-Covid-19 du gouvernement burkinabé à travers des appuis au personnel affecté dans les zones du projet. Dans sa composante urgence, nous avons donc initié une activité pour accompagner l'État dans le cadre donc, de la riposte contre Covid-19 à travers donc, une action donc, de dotation de cash aux bénéficiaires du secteur informel qui ont été donc impactés par la maladie. Am koosda rɩɩbɔ yaa yʋng la mam yita bãagã sẽn wa n kẽ sʋka nasaar nan boond tɩ COVID kell n na n ne kugr fe wã a lebga tʋʋmdɛ koos n bɩ n yaa n wa ned ka be yĩng we yẽ daar dɩɩb la a namsa tõnd hal wʋsgɔ tõnd paama sõngre b kõ tõnd ligdi tɩ 65. Tõnd sẽn paam sõng kãngã wã tõnd tʋʋmdã na n le leba a zĩig n yaasa tõnd na n dɩka lame n tʋme hal t'a yɩ sõngã naf tõndo ne tõnd zakã rẽmba. Mam koosda zẽ-biisi tõnd me sẽn paam ligd kãngã wã tõnd na n leb rɩka ligdã le sɩng tʋʋma la d le paam n zãd zagse paam yãk n koosdẽ dokd yãkd n yaood kõm ekɔl namba log tɩ yir be be rɩɩb raab be be. Bãagã sabab sẽn wa n ta wã gãbda yẽ sɩda tõnd ra koosda la vãada ne a biisã la d kelp y sʋkã n koose biisi la wãnda n wa n ta wã baa yem pa yaad we fo maande yaa sẽn põod bale. C'est un sentiment de soulagement que nous partageons avec les bénéficiaires. Ce cash va leur permettre de repartir sur de bonnes bases, de se relever surtout. Dans la commune de Barga, par exemple, il y a des appuis en matière de personnes déplacées. On leur a apporté l'aide nécessaire, permettre aux populations autres qui les reçoivent de les accompagner pour qu'ils aient des périmètres à eux pour pouvoir travailler. Pour ce qui concerne les indicateurs que nous avons vus ensemble et les populations qui ont été touchées, nous manifestons notre satisfaction. Mon mot à l'endroit des partenaires, c'est vraiment de leur dire merci pour tout l'accompagnement qu'on reçoit. Ned sã n ra gãe tɩɩgã tẽngre tɩ yãmb yamba t'a paam zĩiga tɩ saagã le ka nagda pipipi, yẽ zoe yaa zu-noog bũmb. Fo sãn da pa mi kooba, ra koodame, d ra koaadame la baasg sẽn paam teesg koom na namsã nugẽ wã, a tɩk bũmb wʋsg tõnd vɩɩmã pʋgã tɩ tõnd sã n lebg n kuli paam tɩ laafɩ zĩnd tɩ d kuli. D sã n tɩ rɩk tʋʋm kãngã n na n tʋme, na n tu ki-pedse zãe n na n koa, d paoog na n yɩɩga pĩnda tɩ pĩnda d ra ka paam formation ye. Fo sãn da pa tar bũmb sẽn na n ges f zak yelle n wa paam na n gese, d pa tõe n yubg ye. Bon, pa bũmb sẽn tõe n bas tɩ yel ye, yaa bũmb be d vɩɩmã pʋgẽ. Et voici la philosophie qui a guidé le projet. Et en résumé, il fallait assister au premier moment, mais par la suite travailler à un relèvement de ces personnes-là, de ces personnes déplacées qui étaient en situation donc de désespoir, pour qu'à terme ils puissent se reconstruire, puissent reconstruire une nouvelle vie dans ce milieu malheureusement assez difficile. La plupart des fonds de ce projet viennent du ministère des Affaires étrangères allemand, donc du gouvernement allemand. Je suis vraiment très ravie que ce bailleur d'urgence humanitaire est très en phase avec nous, notre évaluation des besoins, avec donc les besoins des populations burkinabées, avec aussi les stratégies du gouvernement burkinabé et qui l'accompagne. On peut dire que le projet est vraiment un succès, surtout pour l'amélioration des conditions de vie des milliers de personnes vulnérables dans la région du Nord et dans la région du Centre-Nord.